Матфей, 5 бүлек. Халык төркемдәрен күреп, Гайса тауга менде. Ултыргас, уның янына шәкерттәре килде. Гайса уларды өйрәтә башланы. Аллага мохтаж булуларын аңлагандар бәхетле, чөнки күктәр батшалыгы улардыкы. Хәсрәтлеләр бәхетле, чөнки уларды юатырдар. Юаштар бәхетле, чөнки улар йөрде мирас итеп алыр. Дөреслеккә сарсаган һәм асыккандар бәхетле, чөнки улар туйыныр. Шәфкатьлеләр бәхетле, чөнки уларга шәфкать күрһәтелер. Саф күңеллеләр бәхетле, чөнки улар Алланы күрер. Татыулык урынлаштыручылар бәхетле, чөнки улар Алла балалары дип аталыр. Дөреслек хакына әзерләнүчеләр бәхетле, чөнки күктәр батшалыгы улардыкы. Минең аркала кешеләр һезне хурлаганда, эзәрләгәндә һәм һезгә каршы төрле ялган һүз һөйләгәндә, һез бәхетле. Шатланыгыз һәм кыуаныгыз, чөнки күктәрдә әҗрегез зур буласак. Һезгә тиклем яшәгән пәйгамбәрләрдә лә шулай эзәрләнәләр. Һез йөрдең тозы. Әгәр тоз үзенең тәмен югалтса, уны нисек кабат тозландырырһығыз? Ул сыгарып аяк астына ташлаудан башкага ярамас. Һез дөнья өчен яктылык. Тау башында төзелгән кала яшенеп кала алмас. Шулай ук бер кем дә шәмде тукандыргас, уны һавыт астына куймай, ә шәмдәлгә ултырта, һәм ул өйдәгеләрнең бөтенеһе өчен дә яктырта. Яхшы эшләрегезне күреп, кешеләр күктәге атагызны данлаһын өчен, һезнең яктылыгыгыз да улар алдында шулай балкыһын. Минең хакта канунда һәм пәйгамбәрләрнең китапларында язылгандарды юкка сыгарырга килгән дип уйламагыз. Мин юкка сыгарырга түгел, гамәлгә ашырырга килдем. Һезгә хак һүз әйтәм. Йер һәм күк юкка сыкканга тиклем, канундың бәләкәй генә бер хәрефе лә, бер генә һыҙығы ла юкка сыкмаясак. Бөтәһе лә тормошка ашырыласак. Шулай итеп, кем дә кем әмерҙәрҙең кескәй генәһенең дә гамәлдән сыҡҡанын иғлан итеп, башҡаларҙы ла шуға өйрәтә, ул күктәр батшалығында иң түбән кеше тип аталыр. Ә уларҙы үтәп, башҡаларҙы ла үтәргә өйрәтеүсе иһә, күктәр батшалығында бөйөк булып һаналыр. Һеҙгә шуны әйтәм. Әгәр дә тәҡүә булыуығыҙ ҡанун белгестәренекенән һәм фарисейҙарҙыҡынан өҫтөн түгел икән, күктәр батшалығына инмәйәсәкһегеҙ. Ата-бабаларығыҙға үлтермә, кеше үлтереүсе хөкөм ителергә тейеш тип әйтелгәнде һеҙ ишеттегеҙ. Ә мин һеҙгә әйтәм. Туғанына асыу тотоусы хөкөм ителеүгә лайыҡ. Туғанына мәғәнәһеҙ тип әйтеүсе иһә юғары кәңәшмә алдында яуапҡа тарттырылыуға, ә инде ахмаҡ тиеүсе йәһәннәм утына лайыҡ. Шуға күрә, ҡорбан килтереү урынына бүләк алып барғанда, туғаныңдың һиңә ҡарата ниндәйҙер дәғүәһе барлығы иҫеңә төшһә, бүләгеңде ҡорбан килтереү урыны янында ҡалдыр ҙа, тәүҙә ҡайтып туғаның менән яраш. Унан һуң ғына кире килеп бүләгеңде бир. Дәғүәсең һине хөкөмдарға алып барһа, юлда саҡта уҡ һис кисекмәҫтән уның менән килеш. Юғиһә, ул һине хөкөмдарға алып барыр, ә хөкөмдар һаҡсыға тапшырыр, һәм үҙеңде төрмәгә ябырҙар. Һиңә хаҡ һүҙ әйтәм. Бурысыңды аҙаҡҡы тиненә тиклем түләп бөтөрмәйенсә, унан сыҡмаясаҡһың. Зина ҡылма тип әйтелгәнде һеҙ ишеттегеҙ. Ә мин һеҙгә әйтәм. Ҡатын ҡыҙға енси теләк менән ҡараған кеше күңелендә уның менән инде зина ҡылған була. Әгәр һине уң күҙең гонаһҡа ҡотортһа, уны соҡоп алып ситкә ырғыт. Бөтөн тәнең менән йәһәннәмгә ташланыуға ҡарағанда, бер ағзаңды юғалтыу һинең өсөн хәйерлерәк. Ә инде уң ҡулың гонаһҡа ҡотортһа, уны сабып ситкә ырғыт. Бөтөн тәнең менән йәһәннәмгә барыуға ҡарағанда, бер ағзаңды юғалтыу һинең өсөн хәйерлерәк. Шулай уҡ, берәйһе ҡатынын айыра икән, уға айырылышыу ҡағыҙы бирһен тип әйтелгәйне. Ә мин һеҙгә әйтәм. Әгәр ир кеше ҡатынының зина ҡылыу сәбәбе булмай тороп, уның менән айырылышһа, ул уны зина ҡылыуға этәрә. Һәм иренән айырылған ҡатынға өйләнгән кеше лә зина ҡыла. Ата-бабаларға ялған ант бирмә, Раббы алдында биргән антыңды үтә тип әйтелгәнде лә һеҙ ишеттегеҙ. Ә мин һеҙгә әйтәм. Бөтөнләй ант итмә.
Күк менән дә ант итмә, сөнки ул Алланың тәхете. Ер менән дә ант итмә, сөнки ул Алланың аяк терәгән урыны. Иерусалим менән дә ант итмә, сөнки ул бөйөк батшаның ҡалаһы. Башың менән дә ант итмә, сөнки сәсеңдең бер бөртөгөн генә лә үҙең аҡ йәки ҡара итә алмайһың. Һеҙҙең эйе тигән һүҙегеҙ эйе, юҡ тигән һүҙегеҙ юҡ булһын. Шунан артығы иблистән. Күҙгә күҙ һәм тешкә теш тейелгәнде һеҙ ишеттегеҙ. Ә мин һеҙгә әйтәм, үҙеңә яуызлыҡ ҡылыусыға ҡаршы торма. Уң яңағыңа һуҡҡан кешегә һул яңағыңды ла ҡуй. Берәйһе һине хөкөмгә тарттырып, күлдәгеңде алырға теләһә, уға өҫ кейемеңде лә бир. Берәйһе һине бер ара ер үтергә мәжбүр итһә, уның менән 2 ара үт. Һинән нимәлер һорайҙар икән, бир. Бурысҡа алырға теләүсене лә буш итмә. Яҡыныңды ярат, дошманыңа нәфрәтле бул тип әйтелгәнде һеҙ ишеттегеҙ. Ә мин һеҙгә әйтәм, дошмандарығыҙҙы яратығыҙ һәм үҙегеҙҙе эҙәрләүселәр өсөн доға ҡылығыҙ. Шулай эшләп, һеҙ күктәге атағыҙҙың балалары булыуығыҙҙы күрһәтерһегеҙ. Сөнки Алла үҙенең ҡояшын яуыздар өсөн дә, рәхимлеләр өсөн дә ҡалҡыта, һәм ямғырын тәҡүә кешеләргә лә, тәҡүә булмағандарға ла яуҙыра. Әгәр үҙегеҙҙе яратҡандарҙы ғына яратһағыҙ, ул саҡта Алла һеҙгә ни өсөн әжер бирер? Һалым йыйыусылар да шулай эшләмәйме ни? Дуҫтарығыҙҙы ғына сәләмләһәгеҙ, иҫ китерлек ни эш ҡылаһығыҙ? Мәжүсиҙәр ҙә шулай эшләмәйме ни? Шуға күрә, күктәге атағыҙ камил булған кеүек, һеҙ ҙә камил булығыҙ.